Komandu Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste hala'o enkontru ho seguransa diplomata atase bilaterais no parseiru internasionais sira. Tersa-feira, loron 27 fulan Juñu ne'e, iha sala enkontru Komandu Jerál Caicoli Dili, Komandante Operasaun Nasionál, Superintendente Xefe José Soares afirma, Komandante Jerál PNTL realiza enkontru ho adidu seguransa iha territóriu Timor laran tomak, hodi partilla informasaun kona-ba seguransa diplomata sira. O Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste realiza enkontru ida ho ita-nia adidu seguransa ne'ebé mak iha territóriu Timor-Leste, hodi partilla informasaun kona-ba seguransa ba ita-nia diplomata sira. Enkontru ida-ne'e. No enkontru ne'e tuir loloos realiza ona antes de eleisaun, maibé la konsege tanba okupadu ho atividade kampaña eleitorál ba eleisaun parlamentár nian, nune'e foin realiza fali ohin loron. Enkuantu marka prezensa iha enkontru ne'e mai husi parseiru UNDP, UNDSS, TLPDP, inklui membru PNTL sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.